Nā reira kua tīmata rā te kaute i ngā rā e toe ana ki te pōtitanga ā-rohe nei. I tae atu a Irena Smith ki roto o te rohe o Ikaroa Rāwhiti. Tua, tuatahi mai i te takiwā kei te rāwhiti o te rohe, arā, ko Pōtaka, tae atu ki te ākau o Tokomaru. Kia tahuri atu tātou ināianei ki a ia, ā, ki tā mātou, ā, i tā mātou tari i Te Whanganui-ā-Tara. Irena. He rohe whānui a Ikaroa Rāwhiti, he rerekē te takoto o te whenua, ngā iwi me ngā kaipōti. I takahia te karere i te rohe nei ki te kōrero ki tēnā me tēnā, me te kite atu ko wai te tangata, te rōpū rānei kei te tautoko e rātou. Ko ngā whakapae koinei tētahi o ngā wāhanga pōhara rawa o Te Ikaroa Rāwhiti. Engari e mārama pai ana ngā kaipōti o konei, he aha ngā take nui hei whakaora ake i a rātou. Doing things for our younger kids around here because there's hardly anything for them and sort of creates sort of some opportunity for them, otherwise they just get up to mischief. Roading, we always got a lot of roading problem. You can get all the skills but there's just no jobs here. Ko te nuinga o ngā mahi o konei he mahi pāmu, he mahi i runga i te whenua. Engari he nui ake ngā taraka hari paina i runga i ngā huarahi, i ngā hōiho i ēnei rā. He mōhio nō te katoa i korero mai ki a Te Karere he pōtitanga ā-rohe kei te haere. Engari ko wai ka waimaria ki tā rātou pōti. The Māori one here. Just pretty much go Labour. Wako whakaaro te wahine a Meka, ko mai ana mai koto. Te Hāmua Nikora is one of the best ones. Ko Te Hāmua Nikora me Nā Raihania e tino mōhiotia ki konei. Tērā ka riro mā te whakapapa hei ārahi ngā whakaaro. Kei te pōti au mō Mōna, nō te mea ko te koia, ko te whānau a Rua, ā, me te wā tōku nei whānau, nō konā anō, nō, arā, roto o Mangahauini. Well, just that for um, my whanaunga old thing. From Tokomaru Bay there, what's his name? Nā. Yeah. Or even old um, Nikora. Ko Pōtaka te takiwā whakamutunga kei te rāwhiti o te rohe. He 20 meneti te taraiwa o te hunga noho o konei kia tae atu rātou ki te wāhi pōti e pātata ana ki a rātou. Kei te kura nei tērā wāhi. E ai ki te tumuaki ko te tūmanako ahakoa he aha te mōhio o te tangata ki te mahi pōti, me whakamahi tonu te pōti. Ētahi anō he āhua maroke tērā kaupapa ki te whai pōti hei mō ngā take paremata, mō ngā take tōrangapū. Ko te tuawhenua tēnei, ko te nuinga kua nuku ki ngā wāhi whai mahi, ka mahue mai ko te iti hei ahi kā. Inā ka pēhea rawa te mura o te ahi i te rā pōti, kei roto i ngā ringa anō o te hapori te kaha ki te tautau ki a rātou pōti. E kore pea te pōtitanga ā-rohe e toa ki taua takiwā o te rohe, he tokoiti nō ngā tāngata e noho ana ki kona. Engari hei āpōpō ka peka atu ahau ki te hau kāinga o Parekura Horomia, tae atu rā ki ngā tāone iti o roto o Ngāti Kahungunu. Irina Smith, tēnā koe.